قالوا قالوا وش معي؟ الفصل الخامس. من؟ أتتنا. نعم فصلتنا تنبيه هنا. الفصل الخامس تنبيه. هذه تنبيه نكاجي tabi esas temeliviş peşi de te ama enki zahmet tekiriye kan bakalım mı çık. O da yardım bike inşallah. İnneke seta'lemu peşi de jigu vel mustabsiru yurşidu el kadru lezi nuriduhu. Evet. وأليس إذا لم يكن تاليف من أحد لا تقبل القسمة وجب أن يكون أحد وجوه هذه القسمة لا سيما الوهمية لا يقف إلى غير النهاية. نعم. بذاته تقسيم نبجي أما جرات شبه تقسيم وهمي هذا. تيكو جسمه تقسيم وهمي جرات هذا. يبينك ستعلم تبزم نابدا أيضا تواكو تي بيشي كذي بزام كتي مما علمته يما يكتزانية ما علمته جي ما يكتزانية من إحال احتمال مقادير قسمة بغير نهاية. مما علمته اجتزانية حال احتمال مقادير مقادير احتمال وانا يجبون تقسيمها بين آياتها. كي تقسيمها وهمية يا. أو وهمية ما تشقى بچوك بكي جيت كاري بيش ويجي چوكتر تشقى بچوك بكي جيب بچوكتر دكادن جيب بچوكتر حتى كدر إلى غير نهاية. علمت تشزانية أن الحركة عليها. حركة لسر مقدارها مقاديرها أو زمان تلك الحركة عليها يا تزانية كل زمان حركة لسر وان مقدارها زمان وان زمان حركة دي تشتكو تقسيم دبا دون دفردا حركة تقسيم دبا وزمان حركة تقسيم دبا. مثلا حركة من تقلقي دو ستة وزماني من ساعات كي دو ساعة سه ساعة تقسيمي ساعة بك تقسيمي روجا بك تقسيمي ثانية بك دقة بك أوا. طبعا. فهمت. ماله. وأنه تزاني شان كي هذا لا تتألف أيضا مما لا ينقسم حركة ولا زمان. مما لا ينقسم حركة أو زمان ولا زمان. وتبياج زانية لأنه جسم لا تتألف جناب أيضا وكي برده تفهم كربو جناب مما لا ينقسم شو ما يكتي لا ينقسم حركة أو زمان لا زمان أو أبيكو لا ينقسم حركة ولا زمان. أو حركة نابا فعل لا تتألفون. ها؟ وأنه لا تتألف أيضا مما لا ينقسم لا تتألف حركة ولا زمان. يعني وتبياج زانية تزانية كي ما قلت تزانية احتمال حال المقادير قسمة بغير نهاية تزانية وأنه تبيجانية لا تتألف مقادير أيضا مما لا ينقسم. أنك تعلم مما علمت من حال احتمال المقادير تزانية قسمة بغير نهاية وأنه لا تتألف أيضا مما لا ينقسم حركة ولا زمان. حركة ولا زمان دي عرب أخذ البتشة. وأنه تشان أبا لا تتألف ما سيعلم مما علمت من حال احتمال المقادير احتمال مقادير قسمة. Ve ennehu evan meqadîra nika eyda wekî îhtîmala meqadîra mîma la yenqesîmu ji wî mayê ku nayê teqsîmkirinê la teteellefu hereketun wela zemanun. Hereke û zeman nayê telîfkirinê jî. Ê tamam te hereke û zemanê kir failê teelîfê. La teteellefu. Ê tu sa wisa nîne. Erê. Bima alimte min kala baxarim ev şarih çawa çêke wî fehm kiro. Sonî em ê lê vegerin. Dibe? Tamam. Em ê lê vegerin. Enneke sete'lemu eydan mimma alimtehu min hali ihtimalil meqadiri qismeten bi geyri nihaye. Ennel herekete aleyha li ser miqdarê û ew zemane ennel herekete aleyha ew zeman û tilkel hereketî kezalîke ew jî ser miqdara ye yanî ku ew jî qismet e teqsîmê tê kirinê û ennehu Seyda, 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 Seyda. Ez vanim. Ve kezalike zamanul hereketi yenqesimu binqisamiha. Fe izen La hereketun muellefetun min eczain la tetecezze'u ve la zamanina. Ha. Ve ennehu la teteellefu cisim eyda mimma la yenqesimu. Na na hereke ez olamu. Feizen hereket la feizen la hereketun muellefetun min eczain la tetecezze'u ve la zamanina. Hereke ki. Qed hasele minel mebahisil mezkureti, Ew mebhesê ku me zikir kirine, me di ku de zikir kiriye? Di sehîfa 50 de. Seyda, ez wana me teme, ez wana, Seyda, ez cî çikî ez viya mane dikim. Ve ennehu şenuha la teteellefu hareketun ve la zamanun, zaman û hereke nayên çêkirin, eyda. Weka meqadîra mîma la yenqesîmû. Yanê ji cuz ji cismekî ku neyê teqsîmkirin cismekî ku neyê teqsîmkirin hereke û zeman jê çênabe. Ha. Yanê ji cuzê la yeteceze cuzê la yeteceze hereke jê çênabe. Û zeman jê çênabe. Meqseda ye ku bi cuzê la yeteceze tune. Manê ana ew hereketun û o zemanun dibe failê teteellefûyê a. La teteellefu. He? La teteellefi, ne teellefiye. Ê baş xwe îbarê şer'î ji te dixwînim. Ve kezalike zamanul herek pardon. Ve feizen la hereketun muellefetun min eczaî la tetecezza û wela zamanun. Hereketkî ku ji eczayê la tetecezze hatibe teelîfkirin a herekekî wisa tine û zemankî wisa jî tine. Ha. Belê kerem ke. Tale bir kî, deqe kî. Ve îbarê şer'î dixwînim. Ve ennehu la yeteellefu eyda mimma la yenqesimu. Hereketun ew wela zamanun. A îbare ewa ye. Ve ennehu la yete esasê îbareyê rast ev e. Ve ennehu la ve ennehu la yeteellef. Me got kî mimma alimtehu min hali ihtimalil meqadiri qismeten bi geyri nihaye ve ennehu dîsa şen ev e kî la yeteellefu. La yeteellefu eyda mimma la yenqesimu. Destûr la yeteellefu la hereketun ve la zamanun. Îbarê wî hinkî qarişik a. Ez wina mimma la yenqesimu yani geyrel munqesim. Wî geyrel munqesim çeke û teteellefu jî bike yeteellefu. Ê ve ennehu ve ennehu yani la teteellefu yani geyru muellefin. Ve ennehu geyru muellefin eyda Ne wisa? El hereketu ve zemanu mimma la yenqesimu. Hereke û zeman mimma la yenqesimu geyru muteellefina. Ah, bitti. Bele. Ka baxan sebir bike kaç etmiş. Bele. Kad hasele minel mebahisil mezkureti. Tamam. Ew mebhesê ku me zikir kirine di sehîfa 5 de me çi gotiye? Ewa gotiye. Me gotiye kî el cismu yuqalu bil iştiraki ala tabi'iyyi ve ala ilmiyyi ve ala ta'limiyyi. Tabiî ev e, El-me'lûmî wucûdû bid-darûretî ve huve el-cewher yumkinu en tufrede fî el-eb'adu selasetu en tufrede. Ve talîmî ve huve el-kem el-muttasilü lezî lehu el-eb'adu selasetu. Ev ya tufredu ye, ê talîmî ise bîzatî tê de heye. Tamam mı? Divê qet hesira mebahisil mezkûre çi hate famkirinê? Ennel cisme tabiîye muttasilun fi nefsî. Cisme tabiî di nefsa xwe de minqesim nîne, minfasil e. Yani muttasil e. Mesela çi dibe? Bila bibe cisim olarak di xwe bi xwe tebîetî olarak muttasıl e. Qabilun lil qismeti ila gayrî nihaye. Ila gayrî nihayet qabil e ji bo qismetê re. Teqsîmê re qabiliyeta wî heye. Pekî ennel cisme tabiiye muttasilun fi nefsihi u qabilun lil qismeti ila gayri nihaye ve lezime min zalike kevnul kemiyetil qaimeti bil cismit tabiiyi ew kemiye elleti hiye el cismut ta'limiyyu. İşte tu dibê dibê kemê muttasil ew cismê Tabiî, muttasilun qabilun lilqismeti ila gayrî nihayet. Ev tiştê ku lê dikeve, li cismê tabiî dikeve û bi sebeb wî tu wî tînî cismê tabiî tînî çi dikî teqsîm dikî, a ew ya nêka ê ku lê dikeve ew ya cismê telîmî ye. Welezime min zalike kewnul kemiyetil qaimeti bil cismit tabiî elletî ew qaîma ku hiye el cismut te'lîmîyu ew ellezî ew cismê te'lîmîyê ku yedullu ala muxayiretihi lit tabiî muxayireta cismê te'lîmî ji tabiî re heye çi ye? Tebedduluhu fil cismil wahidi bihesebi tebedduli eşkalihi eyda kezalike. Tebedduluhu fil cismil wahid amin. Tebeddula wî tek cismekî da bihesebi tebedduli eşkalihi eydan kezalike. Biheseb tebeddula şeklî wî eydan wekî tebeddula cismê çawa Ku cisim tebedul dibe, ji wê dibe keve wî dibe wiya dibe wiya dibe wiya, ev şekil jî ku degiş dike, ew bi şekil jî dibe ku degişkirina wî ew jî dibe çi? Ew jî dibe teqsîmekî jê. Ew jî dibe teqsîmekî jê re. Welezime min zalike ji viya çi lazim ku kewnu sutuh letî biha tentehil ecsamu. Sethê wan setha cisim diqedin tenteyde. Mesela jora wî, jêra wî, kêlekî wî ne wara ye. Evana sethê wî ne divana cisim divana de cisim bi van setha diqedin. Kewnu sutuh elletî biha tentehil ecsamu wel xututu elletî biha tentehil sutuhu. Ewan çizgiyê ku îca xetê ku seth îca pê diqedin. Eyda keda dike. Ew jî tê teqsîmkirinê. We cemî'u zalike anî el ecsame te'lîmîye û we sutuh wel xutut ecsamê te'lîmîye. Ecsamê te'lîmîye ê ku binima wan wehmî ne. We sutur ew sethê ku mesela evan cisma tê de ne. Wel xutût ew çizgiyê wan a ecsamê telîmî ye. We sutur wel xutût yusemma meqadîr e. Navê vana meqadîr in. Serî pêşî de got, Enneke sete'lemu eyda mimma elimtehu min halî îhtîmalîl meqadîrî qismeten bi xeyrî nîhayetin. Te çi zaniye enne l harekete aleyha û ew zemane tîlkel hareketî ke ew zemane tîlkel hareketî aleyha. Yanî zemanê wê herekê jî serê ye wek wiha we ye û ennehu la yeteellefu eydan mimma la yenqesimu. Asl wê derê ha. Feşşeyxu Apo Elî Sîna. Nebbe ala cemî'i zalike tenbiya ku ecsamê telîmî, sutuh, xutût evana meqadîr in, evan meqadîra jî teqsîma wan bi çi ye? Teqsîma wan bi hereket û bi zemanê ye. Evana cismê telîmî û ew cismê telîmî ku sutuhê wî û ez te bêjim çizgiyê wî, xutûtê wî, çizgiyê wî. Eger ku teqsîma cismê bi hereke û zeman be, ew cismê ku hereke û zeman tê de çê nebe, teqsîm nebe, tune. Yanî wexta ku cismê telîmî Ku tu dibê bi wehmê tê ewkirinê, tê teqsîmkirinê îla xeyrî nîhaye, evî cismî setuhê wî tiştê ku tê de ye, ciyê ku tê de ye. Û ewan çizgiyê wî yê ku mesela tu jê bikişînî, evana nika jî têne, evana nika jî meqadîrê wan ev in, dengê tê te. Ewana jî têne teqsîm, ew bên teqsîmkirin, ev jî tên teqsîmkirin. Feşêxu nebe ala cemî zalike te'rîden bi qewlî min îhtîmalîl meqadîrî gotiye. Inneke sete'lemu mimma elîmtehu min halî îhtîmalîl meqadîrî. Nebe ala cemî zalike te'rîden bi qewlî min îhtîmalîl meqadîrî. Ji halê îhtîmala meqadîra îz yelzemu min halî îhtîmalîl ecsamî. Lem yequl min halî îhtîmalîl ecsamî, got min halî îhtîmalîl meqadîrî. Meqadîrê wan jî me got cismê tebîî yek, xutût û cismê tebîî, xutût û sutûh. Ewana meqadîr ev. Adeyca ji vî goene be şêx tenbîh kir kî bi vî şêklî tenbîh kir kî we ela zalike te'rîden bi qewlî min îhtîmalîl meqadirî ku ji îhtîmala meqadirê ne ku îhtîmala ecsama ku îhtîmala meqadira ku min îhtîmalîl meqadirî qismeten bi xeyrî nîhayetî. Meqadir jî teqsîmek çawa cisim teqsîma bi xeyrî nîhayet e, meqadir jî ku ev cismê telîmî ye û sutuhê wî ne û xutûtê wî ne yanî xutê wî ne. Wana yeka jî çi dixwazin teqsîma bi xeyrî nîhayetî dixwazin. Çimkî got ku bi îhtîmalî îhtîmalî meqadîrî ne got mi îhtîmalî ecsamî. Û welem yezkuru tesrîhan û tesrîhan jî zikir nekir çima lîennehu lem yebeyyin wucudeha ba'du. Wucuda wucuda meqadîra heta vira neka zikir nekiriye. Sümme nebbehe enne hukmel muttesilatil geyril qarreti Pêra tirî de got, Ve ennehu la yeteellefu eyda mimma la yenqesimu. La yeteellefu minha mimma la yenqesimu la yeteellefu hareketun ve la zamanu. Ha ew ya re ser wê derê ha. Ew yekterî kem têne man ya. Ve ennehu la yeteellefu eyda mimma la yenqesimu hareketun ve la zamanun. Ayca ve sümme nebbehe tenbîh kir enne hukmel muttesilatil geyril qarreti. Ew muttesilatê ku sabît nînin. Bi nefsa xwe tune ne. Ewana ewan muttesilata jî kel hereketî. Ve zemanî evana jî hukmil muttesilatil qarretî. Ê tabî. Yanî hereka cism ew ew baliyê baliyê cism e. Zemanê cism baliyê cism e. Ew bi serê xwe tiştekî nîne. Weka weka eredê ye. Ered çawa baliyê cism e, evana jî baliyê cism in. Ena hukmel muttesilat li xeyril qarreti kel hereketi we zemanî hukmil muttesilatî. Hukmê muttesilat e. Yanî ew tiştê ku cismê ve zelqandî ne ew hukmil muttesilat li qarretî. Ê rast. Ew muttesilatê ku sabit in hukmê wan in. We çima we zalike li tetabiqihima fil eqlî. Mutabiq in ji hev re di eqil de belê. Li tetabiqihima ji bo tetabiqa muttesilata. Muttesilatê ğeyrê qarre û muttesilatê lienne nebe enne hukmel muttesilatê ğeyril qarretî hukmel muttesilatil qarretî. Muttesilatê ğeyrê qarre hukmê muttesilatê ğeyrê qarre ye. Na muttesilatê ğeyrê qarre belê. Enne hukmel muttesilatil ğeyril qarretî hukmê wan hukmel muttesilatil qarretî. Tamam o, tamam. Ê muttesilatê qarre cism e, Yani cism. Muttesilatê qarre ewana çawan ewaneka teqsîm bin îla ğeyrî nîhaye. Cisim teqsîm dibe îla ğeyrî nîhaye. Ondan sonra ew hereka ewan meqadîra ku me got cismê telîmî ye. Ondan sonra ew tiştê ku ew ê lê peyde dibin xutûh û ji te re bêjin xutût in. Ewana çawa teqsîmê îla ğeyrî nîhayet in? Ev muttesilatê xeyrî qarre jî ew muttesilatê xeyrî qarre wekî hereket û zemanê ew jî çi ne ew jî çi bin ew jî teqsîma Na na ew jî baqî ye ew jî hukma wan jî weke hukmê ev ê qarre ya. Hukmê qarre ew jî tê teqsîmkirinê. Teqsîma îla xeyrî nîhayet e. Teqsîma îla xeyrî nîhayet e. Wezalike lîtetabiqî ma fîl eqlî. Tamam. Muttesilatê xeyrê qarre û muttesilatê qarre her du mutabiqê hev du ne di eql da bara mutabiqê hev in belê. Fe innel herekete fî mesafetin tenqesimu bi înqîsamiha. Hereket di mesafê de tenqesimu tê teqsîmkirin hereke bi înqîsamiha bi înqîsama Muttesilatê qarre. Muttesilatê qarre. Halbuki hereke xeyrê qarre ye. Ve kezalike wekî herekê zeman el hereketî yenqesimu bi înqîsamiha. Ew jî minqesim dibe bi înqîsama muttesilatê qarre. Yanî demek ki ev muttesilatê qarre şey ev muttesilatê qarre فإذا لا حركة مؤلفة من أجزاء لا تتجزأ. Herekekî ku çê bibe ji eczayê la tetecezza tune. Wekî ku cisim ji eczayê la tetecezza nayê çêkirin. فإذا لا حركة مؤلفة من أجزاء لا تتجزأ. Çima muellefeten dixwînî? He? Çima muellefeten dixwînî? Muellefeten ez dikim sîfetê hereketenê layê nefya cinsê herekete sîfetê wê ye la nefya cinsê wexta xeberê îsmê mifred me mebnî ya. Çima ew bike? Çima bike xeber? Kîja la hereketen bin sê de. Ta ew îsmê wî la herekete muellefetun min eczai la bike xeberê wî. فإذا لا حركة موجودة سيدا موجودة ها خبر لا نفي جنسي محذوفة دائما. أو كشتي ظاهر كشتي لا حركة. لا حركة حلوي حركة مؤلفة من أجزاء لا تتجزأ ولا ضمان يعني تشتي موجود كله. أظن فإذا لا حركة مؤلفة من أجزاء لا تتجزأ ولا زمان. ولا زمان. و زمانی ku zamankî ku muellefê ji eczayê la tetecezza be tune. Yani her du jî hereke jî ji eczayê tetecezza ye û zaman jî eczayê tetecezza ye. Wisa ye dê belê ve yetebeyyenu min zalike ji vî beyan dibe ku tevek ana baliyê heva kiriye ew ê ji hevdû en sonî ku çê bibe ew ê paşiyê heta pêşiyê tev çê bibe. Wayê bêje ve yetebeyyenu min zalike enne qismetel hereketî ve zemanî qismeta zeman jî îla madîn ve mustaqbelîn ve halîn qismeta hereketê û zeman bi bal madî û halî istiqbal ve la tesih. Çima؟ لأن الحال حد مشترك حال حد مشترك هو نهاية الماضي وبداية المستقبل. حال حد مشترك ما والحدود المشتركة بين المقادير. Ew çimkî hal mişterekê nabeyna madî û îstiqbalê de ye. Erê. Hudûd el-miştereketû beyne el-meqadî la yekûnû eczaen. Ha. La yekûnû eczaen leha. Nabe ecza ji bo meqadîra re. Ve îla ku ecza be lekane tesnîfû teslîsen. Ew ê bin sê Ew qism. tesnîf ev be sê halbûkî tesnîf di du ye. Sîma bal hal û bal madî û îstiqbalê ve ye. Hal tune. Tune belê. Hal tune yani tû ji madî û ji halê ye, ji her diya ye. Ê ji viya her diya ê mişterek nabe hudûdê mişterekê nabêne meqadî ve nabe ecza ji meqadî re. Erê wisa. Anê Se'd Se'deddîna li ser Îzziyê de hebûye Se'dê Tebrîzanî. Ê. Ew behsa vê derê dike. Mera. Walla bira. Divê çi? Ew jî dibê ki hînga înkara halê kiriye. He. Çimkî gotiye hal çi ye ji cuzekî madî ji cuzekî jî îstiqbalê ye. O halde ew cuzê madî madî ye ew cuzê îstiqbalê îstiqbal e. Îcar madem wisa ye hal tune ye. Ha. Xweş a. Çi gotina? Belê. Çawa Ew ew gotina wî ya wê derê va di de ya tamamî o tamamî derdikeve. Îcra îcra wî jî wî jî van dera girtiye belê. E dewî ji wan girtiye, wan ji wî girtiye. Wela ev ya berî wan e. Ev ya berî wan e û vana kevn in kevn xwe de ji. Wa berî teva ye. Belê. Bel hiye mewcudatun mugayiretun lima hiye hududuhu bin nev'i. Belê. Bel hiye mewcudatun mugayiretun lima hiye hududuhu bin nev'i. Me got ki welat welat la tasluhu mi enne qismet el hareketi ve zamanî ve madî ve mustaqbelî ve îstiqbalîn ne sahih. Çünkü hal müşterek e me got. Hudud Deqekî seyda. hudud فإذا ما جو إلى لكن التصريح بل هي موجودات مغايرة لما هي حدوده بالنوع. Belê. Belki evana jî hinkî mewcudatê muxayirê ji bo mayê ku heye ewan mewcudata hududuhu bin nev'î hududê wî nev'î ne evana ji wan re muxayir in. Feîzen qad zahere zahir bû fesadul hiccetil mezkûretî ala îsbatil cuz'î ew delîla ku zikir dikin ku cuz'ê la yetecezza heye ev ya betal e çimkî tune ye. Cetsa ji wê de bêje seyda. Bel hiye mewcudatun mugayiretun lima huwa aleyh bin nev'î. Bel hiye mewcudat me got lekana tesnîfu selîs teslîsen ev ya newsa ye ku ew ha be. Ew yanî ku ev hal jî me got ki enne qismetel hereketî ve zamanî îla madîn ve mustaqbelîn ve halîn la tasluhu. Teqsîma bal halê ve nabe. Çima hal di nabeyna madî û îstiqbalê de ye bîdayeta mustaqbelê. Hudûdê ku mişterekê nabêna meqadîra nabin cuz ji meqadîra re. Ku bibine cuzê wê gavê dibe teslîs. Teslîs çê dibe. Êca ku ne hudûd ne ewk bin. Ne cuz bin ya hudûd çi ne ku hiye hudûd mewcûdatun muxayiretun lîma hiye hudûdû bînewî. Ew tiştê ku hudûdê wî yê eslî ne muxayirê ji wî mayê hudûdê newî ne. Îden wexta ku ew bi hudûdê eslî muxayirê hudûdê newî bin, qed zehere fesadul huccetil mezkûretî, ew hucceta ku hate dikirkinê ala îsbatil cuz'î la yetecezza, derê ku fe îden la herekete muellefetin min eczain la tetecezza. Ew ya goya. A îca ku tiştekî wisa hebe ev ya neka bozix e. Îsbata wî kir ku tiştekî wisa tune ye. Esabekumullahu xeyren kesîra. Ya nawe ye ku.